Olu lusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili ngale mini nje. Kuye kwatshatyalaliswa iziyobisi ezixabisa imali engange-420 million neziquka i-Mandrax ne-cocaine. Mandisibulisele kuNimzo Ntsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wendaba. Ndizibulisele kuNimzo Ntsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje. Siqolise kancinci ngalo maginxe-ginxe, masihlabele mgama. Umkomishinala wezamapolisa kweli uNjengele Fani Masemula uthi inkonzo yesipolisa iqinisa isandla ekulweni ulwaphulo-mthetho oluyamelene nokushishina ngeziyobisi. uMasemula ukuthethe oku ngethuba kubanjwe inkomfa kunye nentatheli eCenturion ePitoli namhlanje. Nalapho ke kwatshatyalaliswa iziyobisi ezixabisa imali engange-420 million neziquka i-Mandrax ne-cocaine. U-Advocate Thembeka Ngcukaitobi omele ikomishoni yezokhuphiswano kwityala lokuphekwa korhwebo phakathi kwemali zamazwe uthi abenzi bolulwaphulo-mthetho bebelazi ifuthe lesenzo sabo. Inkundla yomgaqo-siseko ichithe iintsuku ezimbini zidlulileyo iphulaphule iingxoxo zomthetho kwisibheno esifakwe kwikomishoni yezokhuphiswano ngakwiibhanka ezinkulu. Ezi bhanka zirhintyelekayo zeli ziquka iStandard Bank, iNedbank, iFirst Rand Bank. Ezi bhanka zityhona ngokubandakanyeka kugxoja-gxojo lorhwebo lwerandi ngakwiidola zeMelika. U-Advocate Ngcukaitobi uthi zazisazi mhlophe ukuba isenzo sazo simdaka kwaye sasingekho mthethweni, esithi zazijolise kwiziphumo ezifunwa zizo. The traders were aware of this when they engaged in the collusive conduct and posted codes, or in some cases withheld codes on international trading platforms. Utsho ezibalula ezinye zeenkampani zorhwebo ezazisebenzisana nezibhanka kuphumeza ubutshijolo bazo. We have three banks that I want to just deal with separately. Three traders rather, Cook, Katz and Hartin, because they fall in the same category. These are the members of the old GITS. These are the most prolific participants, and these are in relation to other banks where it has been found that they are part and parcel of the SOC. But they have been excluded from the SOC by the CAC on very flimsy justification. First, it was held that an employment of a trader by a bank is not the only basis to implicate a bank in an SOC, which is clearly wrong. Ikomishoni yezokhuphiswano ithi ifuna kuveza elupala ibhanka ezingama-28 ukuba zazisebenzisa iinkonzo zeenkampani zorhwebo ukupheka iqondo lorhwebo lwerandi. Le nkundla iza kuchopha de kube ngomso iphulaphule ezi ngxoxo. Obebhala kwiindaba ze-SABC, Ndinkundimphiwe Gift Nongqotho, ndiseRhawutini. Umongameli uCyril Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika kufuneka uqhubeke ugxininisa umthetho-siseko wobumbano ngokusebenzisa isombululo zenkxaso-mali yamazwe amaninzi. Uthi injongo kukwandisa iindlela zenkxaso-mali yomsantsa wokujongana neemfuno zamazwe kunye noluntu oluchatshazelwa kakhulu kurhoxiswa koncedo lophuhliso olusemthethweni. Oku kulandela emva kokuba umongameli waseMelika uDonald Trump enqamle uncedo lophuhliso lwezempilo. Elinyathelo liye lagrogrisa ngokuchaphazela kabuhlungu abo baphethwe zizifo ezingapheliyo kwilizwekazi laseAfrika iphela. uRamaphosa ukwadize ukuba enye yemiba ephambili kubo kukuhlonipha amalungelo ezempilo yokwabelana ngesondo kwakunye namalungu okuqhamisa okanye okuvelisa inzala. Uqhube ngelithi kungabikho kwamaziko okukhupha izisu akhuselekileyo kukhokelela kwiziganeko eziphakamileyo neziqatseleyo zokubhubha okanye umonakalo ontsokothileyo nosisigxina nokhokelela ekungafumaneni abantwana. Uthi ke oku kuchaphazela amalungelo abasetyhini. uRamaphosa ebethetha kwi-UN Population Fund eJapan. Umongameli ukwabhengeze amanyathelo angancedisa kuphuhliso loqoqosho lweli ukwabongoze ubambiswano namanye amazwe. South Africa is growing its health manufacturing capacity with a focus on vaccines, diagnostics and therapeutics.
Our country is also expanding digital infrastructure to bridge gaps in access and enhance service delivery. The Africa Continental Free Trade Area is central to our economic vision. South Africa seeks to deepen inter-Africa trade while becoming a continental industrial platform from which Japanese and other global firms can expand and export into our continent. We're actively working with the AFCFTA Secretariat to finalize value chain protocols in automotive, agro-processing, pharmaceuticals, and textiles. We support rules of origin harmonization to encourage manufacturing in Africa and the upgrading of border infrastructure to enable faster movement of goods. Imingeni ejijisana namaziko emfundo yabaselula ibe ngumba ophambili kusuku lokuqala leindaba yephondo laseMpuma Koloni nebibanjelwe eMonti. Le indaba yentsuku ezimbini ngamalungiselelo wengqungquthela kazwelonke ye-G20 ngezemfundo neza kubanja xa kuqukunjelwa kule nyanga. Usekela mphathiswa wesebe lezemfundo uGqirha Regina Mhaule uthi bazokufikelela kwimimiselo abazibekele yona kwicandelo lokuphuhlisa abantwana abaselula. Oku kuza nanjengoko elicandelo lijongene nemingeni efana nootishala abanganamava kunye neendawo zokufundisela ezingekho semgangathweni. Eli sebe lithi lizokwenza konke okusemandleni ukuguqula imeko yeli candelo. Our focus is on early learning. So for us to achieve on early learning, we chose to take this ECCD to be our buzzword to be able to enable the department to move forward in strengthening the foundation. And that's where we are going, early learning. Ukanti enye yenjongo zale ndibano kukuqwalasela izinga eliphantsi lemfundo. There's been a debate in the past 3 years that the developing nations have a crisis of learners that could not read and write with comprehension. And flowing from that discussion, then the G20, because we are creating an international platform led by the Ministry of Basic Education sometime next week. Kusenjalo amazwe afana njengeKenya acebise ilizwe loMzantsi Afrika ngendlela zokuqubisana nemingeni ekweli candelo. The strengthening of that multi-sectoral coordination is very, very important so that ECD is not only embedded in the education ministry or department, but it can scale up and all the players can come in. Le indaba iza kuphela ngolwesine nalapho ingxoxo ngakulomba zilindeleke ziqhubekeke. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Omnye wabatyholwa ababini obanjwe ngokuyanyaniswa nesityholo soqweqwediso samalungu amathathu epalamente we-DA ngolwesibini uvele kwinkundla kamantyi yase-Athlone ngentsasa yanamhlanje. Isithethi sezesipolisa uNovela Phothelwa uthi umtyholo oneminyaka eli-16 ubanjwe eBrown Farm izolo ngabaphandi bolwaphulo-mthetho. Usihlalo wepalamente kwikomiti yezesipolisa uIon Cameron nelungu lebhunga lamaphondo kazwelonke uNicholas Cell baye bonzakala ngelixa abatyholwa beye bahlasela isithuthi sabo ngelitye. Ilungu lepalamente uLisa Shekeling ebeyinxalenye yesi sithuthi ngexesha kwenzeka kwesisiganeko. Kambe ke akaveli namhlanje uyena mtyholwa oneminyaka eli-18 naye obanjwe ngelixa efuna uncedo lonyango emva kwesityholo sokuba kuye kwaphuma imbumbulu yompu obubanjwe ngumntu obekwimoto. Lo mtyholwa usephantsi kweliso lamapolisa esibhedlele. Ababatyholwa bajamele namatyala okuzama ukubulala nokuqweqwedisa. Ngoku masithumbe umntwana evenkileni. Sinamkele kwakhona nakwabo basanda ukungena. Lo gama ukwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni kwehlile kwisithili iDr Kenneth Kaunda eMntla-Ntshona ngenxa yophulo lwamapolisa oluqhubayo wevala mgodi olunye lwamaphulo
Olunye ulwaphulomthetho olufana nokugebenga, ukubulala nokuxhatsha lusaxhalabisa eKumo naseCanada kufuphi naseKlerksdorp. Ekuqaleni kwale nyanga amapolisa abambe omnye wabarhanelwa abathathu ngezityholo zokuzama ukubulala, ukugebenga nokuba nembumbulu nemipu ngokungekho mthethweni. Intswelabuntu zezigilamkhuba zigubungele ingingqi yaseKanana nokushiya amashishini afana nale ndawo yentselo ethwaxeka oku emva kokuba abantu abasibhozo baye babulawa ze abali-13 bonzakala kuqhushumbo dubulo belinezantyalantyala zegazi ngekhala ukutsho ngoJulayi wonyaka ophelileyo. Lo gama abatyholo abathathu kolu dubulo baye babanjwa ze bavela enkundleni. Kunjalo nje asaxhomile amaxhala kwabathe bagagana nesi siganeko. These came in shooting from outside. We didn't see them inside. We are still very hurt by what happened. The way they killed those people is just terrible and I still can't get peace. Njalo ezitalatweni ubukrelemnqa buthande ukuqatsela. Crime, property crime has gone up. Moreover, when you talk about property crimes, it is this crime of house breaking, these house robberies, business robberies, and even hijacking now is on the rise also. And then murder, yes, there are murders in Kanana. Amapolisa enze unako-nako ukuthintela ukwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni, uxhatshazo, ukubulala abantu nokugebenga yimiba engaginyisi mathe kwaphela. Ukanti ke abakwantsasana bathi lube ngundoqo uqhagamshelwano olufunyanisiweyo phakathi kompu womtyholwa nogebengo lweshishini nalapho imipu elikhulu iye yabiwa ngo-2023. Umphathiso wezamanzi nogutyulo kweli unkosikazi Pheme Majordina uqukumbele utyelelo lwakhe eyokuphonononga amaphulo ophuhliso lweziseko kwindawo ekwakhiwa kuyo idama lasePolihali eLesotho. Nangona bekukho ulibaziseko ngenxa yemingeni ethile, lamazwe mabini iLesotho noMzantsi Afrika avumelene ukuba aza kuyibeka phantsi kweliso elibukhali imeko ikota nekota. I am South Africa's first AI teacher robot. I am here to help students learn and grow, not to replace your teachers. My mission is to support them and enhance your learning experience. Umangazi kabantu abaningi uThando Gumede owenze irobot elisezingeni. uGumede okhulele emakhaya sehluhluwe uthi beneyiphupho lokuphumelela empilweni. Irobot lakhe elaziwa ngoIris elokuqala eNingizimu Afrika alifundisa zonke izifundo kusukela enkulisa kuyezingeni lezemfundo ephakeme. Lokhu likwenza ngezilwimi eziyishumi ezisemthethweni kuleli. Njengamanje siyenze uIris, our recent innovation. uIris u-tutor robot okusho ukuthi ulisebenzisana nothisha. Mesimkhanda sine engqondweni zethu bekunothisha ukusoleka lelo thisha ngoba ngeke ngaqala ngaba uthisha ngakawuthola umsebenzi wami. So othisha basebenza kakhulu in a way that bagcine isikhathi esiningi basezikoleni bafundisa basemakhaya bayafundisa through e-marking. Okusho ukuthi bagcine bangasitholi isikhathi sabantwana babo noma sefamily yabo. So ukuba noIris because uIris uyakwazi ukuthi ama lesson preparations uma wenzele kuyo iIris umntana makamaka ethi submit iIris umaka right there. Umnyango wezesayensi nezobuchwepheshe kholelwe ekutheni ezobuchwepheshe singavala igebe elikhona kwezemfundo ngokuhlukana kwezindawo. Leli robot likaThando le-AI ibizwa ngoIris. Irobot elithi lizobasiza kanjani ngoba uliqale lapho lithi njengomuntu ofundile wabona hlangana nezingqinamba ngisho ekufundeni kwakhe uzothi angasiza kanjani ezikoleni ukuthi othisha kube lula ekusebenzeni kwabo nabantwana besikole ekuchazeni ezinye zezinto ama-concept othisha abazihlangabezana nabo. Iziphathimandla kwezemfundo zigcizelele ukubaluleka kokwethulwa kwezemfundo zobuchwepheshe ezikoleni ukuze abafundi bakwazi ukuqasheka kalula nasemazweni angaphandle. Umnyango wethu usuku ijeni vele uyokuthi uzama ukusebenzisa i-technology ne-ICT ekufundeni nasekufundiseni kothisha.
so irobot elifana no-iris lizokwengeza kulowo mshikashika esivele sesiwuqalile. Izinkampani zikahulumeni nezizimele ziyanxuswa ukuba zixhase lolu hlelo ukuze kukhiqizwe amarobhothi amaningi afana no-iris. Ezindabeni ze-SABC nginguNonjabulo Mtunga Makamu eThekwini. Sixolise ke mawethu ngokubhidana kwemifanekiso kanti ke elilo nqaku elisingena kulo lithi owayesakuba ngumfundisi ntsapho uThando Gumede wenze imbali kwicandelo lozochwephesha uye wavelisa irobot yokuqala yokufundisa eMzantsi Afrika. Irobot yakhe ebizwa ngokuba nguIris isungulwe eThekwini KwaZulu-Natal, ixhotyiswe ngezakhono zokufundisa zonke izifundo kusuka kugrade R ukuya kwinqanaba lemfundo ephakamleyo. Nxe sihlabele mgama. Umphathiso wezamanzi nogutyulo kweli unkosikazi Phemi Majordina uqukumbele utyelelo lwakhe eyokuphonononga amaphulo ophuhliso lweziseko kwindawo ekwakhiwa kuyo idami iPolihali eLesotho, nangona bekukho ulibaziseko ngenxa yemingeni ethile lamazwe amabini iLesotho noMzantsi Afrika avumelene ukuba aza kuyibeka phantsi kwelisebukhali lemeko ikota nekota. Abasesibini sephulo lamanzi Lusuthu Highlands sitsale emva ngenxa yolibaziseko oluqukulibaziseko lwezimali nengxaki ezikhoyo kulwakhiwo omabini lamazwe atyelele le ndawo ukujonga inkqubela aze nezisombululo kwingxaki ezilibazisa uqukunjelwa kweli phulo. I am quite happy so far with the progress that has been made. There's work that is done on the project. However, we have delays. And we expect that the contractors working with the agency here, they're going to come up with a turnaround time where we have 90 days delay. There must be a turnaround time. How do we then compensate the 90 days that we are behind with? Because the more we delay, this project is quite costly. So the 53 billion, we must not go beyond. This project drives the biggest economic hub in Africa, which is the Gauteng region. So the Gauteng region drives Africa because it's the biggest economic hub. Hence I say this is one of the most important projects that we have. And I'm glad that the minister said that on a quarterly basis, she will be here to monitor the process. Abalawuli beliphulo iLesotho noMzantsi Afrika bazibophelele ekubeni baza kwenza konke okusemandleni ukukhawulelana neengxaki zemali, baqinisekise ukuba eliphulo ligqitywa ngokukhawuleza. Ukanti umphathiswa wezamanzi nogutyulo unkosikazi Phemi Majordina ukwathathe ixesha wathethathethana nabasebenzi. Singathanda ke ukuxolisa ngenxa yamagingxigingxi obuxhakaxhaka bethu asibanga nalo inqaku lethu ebekwezi phambili elithi ukutshatyalaliswa kweziyobisi ezixabisa imali engange 420 million eziquka iMandrex necocaine ngamapolisa eGauteng. Elinqaku namanye siya kuniphathela zona ngentsimbi yesixhenxe kwiindaba zethu. Kamnandi mawethu.